Силерниң араңардан чемненип үнген ыдык-чымчак арагаңар четтирип алгар. Бо кара тымырны картып ам, кымый чок, кир чок болзун деп амды сүрттү. Чуннары кандыг ол, акый? Аршаан. Аршаан болуп турар. Агартып амды чарып чедик демирден амды быжырып, кандыг-даа бак-чүве чок кылып тур деди. Чарда ишсе ишингем, чунса боткайым, ындыг болуп турган. Бо тыва кижиниң бодунуң ам бодун эмнеп чоруур. Чүге дээрге мооң мурнун амды хамнар турган бе? Дарганы ооң мурнун турган бе дээрин амды кайгайын доктаадый албайн тур. Дыңнаан чүвем ийиге, карактың көргенче шын болур. Ынчап бээр орта кижи угдам. Оон ыңай ындыг чүве, ындыг чүве тыва кижиде калган чүве иргин. Бо Моол күрүнеде мону база дилеп, көвей кылып, кайызын иргин деп ам дилеп тыппайн тур. Каттыжып өскен.